Лан дыԥшын, дыԥшын ахышәаҿ, лан есымша дҷыԥшьаҩын. Зымҩа хзыркәшоз лгәашәаҿ, уигьы джәылон, деибашьҩын. Амца кьаҭар, амца ҿыхон, ахқәа цон икылжәо сгәы. Ахақәиҭра хьашәа сыхон, иалҟьо сықәԥеит цәа рыбжьы. Абарҭ ацәаҳәақәа Ирина Сиҷанаа-ԥҳа илыхьӡынҩылоуп. Хәыҷи-дуи еибаркырак рҽааидкыланы изымҵаныҳәоз, адәы еҵәа зыршанхоз, ахьаца ҵла хыгьежьаа доуҳатә мчы змаз аԥсуа ҭыԥҳа Ирина Сиҷанаа иахьа дагәыҵаҳәҳәоуп лхы-лыԥсы зқәылҵаз лыдгьыл гәакьа. 1965 шықәса жьҭаарамза 30 рзы диит Ирина Гагра ақалақь аҟны. Абжьаратә школ даналга, дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет. Дрылахәын ари амаҭәарала анҭыҵ имҩаԥысуаз аконференциақәа. Ирина даара имариан аус лыцура, есымша ҿыцк дашьҭан, ацәгьеи абзиеи дрызҿлымҳан, амилаҭтә хақәиҭра иазкны имҩаԥысуаз акциақәа зегьы дрылахәын, лыԥсҭазаараҿы ихадараз лыԥсадгьыл акәын. 89-тәи ашықәс азыҳәаны автобусқәа рыла абра ақырҭқәа ааны Гагра амитингқәа, Аԥсны зегьы амитингқәа мҩаԥыргон, убра Гагра астадион аҟны иҟаз аибарххара ду аҟны, убрааҵәҟьа иаалырԥшыз абри аӡӷаб афыр лан лаԥхьа дгылан, лани лареи раԥхьа игыланы. Абри аӡӷаб қәыԥш, убра дцәажәоит Кьахьыр-иԥа, убра дцәажәоит Леуа Гыцба, апатриотцәа дуқәа, ларгьы убырҭ дрывагыланы убраҟа дцәажәоит. Убра лабахыла иахьеилаз, абра лани лареи имшәаӡыкәа убраҟа ирылагыланы абас еиԥш. Нас аибашьра аныҟала ас еиԥш иҟаз аӡӷаб даангылозма? Аибашьра иҟалараны ишыҟазгьы, иаҳа, нас, ушьҭа ҽеи ахь ахы шымхоз аҳа шыҟамлоз аамдыруази, ларгьы убри даараӡа хьаас илыман. Август 14, 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, аҩны ирымаз амедикаментқәеи лымаҭәақәеи ааидкыланы, соуп зҳәоз ахацәа еигәныҩаанӡа амҩақәа ркыр ҳәа дшәаны аиасра лҽахьылыгӡеит. Аштаб аиҿкаара нап азыркыз днарывагылеит, хаҵак илымшара лыллыршеит аштаб маӡаныҟәгаҩк иаҳасабала. Нхыҵ Кавказ иқәынхоз ҳашьцәа иаауаз хшыҩзышьҭрала ирԥылоз драԥхьагылан. Ииуль мза 23, 1993 шықәсазы Аҩадатәи Ешыра ҳаруаа рыштаб иатәыз амашьына ақырҭқәа еихсны ианԥыржәа, ԥыҭҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Урҭ ирывагылаз Ирина Баснык-ԥҳагьы аибашьҩы ацхыраара шилҭоз лхаҭагьы дҭахеит. Данҭаха аамышьҭахь иланашьан агәымшәаразы амедал. Сынтәа жьҭаарамза 30 рзы Ирина 55 шықәса лхыҵуазаарын. Абри аҵыхәтәантәи данҭахозтәи амомент азыҳәаны, убри аҽны убра лыуа-лҭахыра зегьы дрылсны илбеит. Уи нас усҟан шьҭа Гагра ҭадырҵәхьан, ииунь, ииуль мза азыҳәаны. Лгәылаԥҳәыс лҟны днеин акаҳуа лжәит, бысзыга дааиҳала лҳәеит. Нас ани данахәаԥшын, нас уажәы, илбама, илымбама, лцара лҭахымкәа илҳәама, уи закәу сара исыздырӡом, аха бымцан, иахьа бахьцо ҳала лҳәеит. Лан убри амомент азыҳәан аҩны даҟаӡамызт. Зегь акоуп, сцоит, сымцар ҟалаӡом, сҩызцәа сзыԥшуп лҳәан, лара дааит ара. Аҩны данааи ала лыԥҳа дыҟамкәа анылба, ан лцәанырра илыҵанаҳәазар акәхап, амҩа ашәарҭа дшану, лыԥҳа деиханы длышьҭалеит, аха Афон даннеи дааныркылеит, уаҳа дырмышьҭӡеит, лыԥҳаи лареи уаҳа изеиқәымшәаӡакәаны. Зыԥсадгьыл иапатриотыз аԥҳәызба лҟәарҷаха амузеи ҳамҭаны иаанхоит, изызҳауа аҿар Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан гәымшәарыла иҭахаз афырхацәа рҭоурых иазхьаԥшларц. Иахьа ҳара ҳмузеи ахь дымҩахыҵит Алла Комитат-иԥҳа Џьениа Сиҷанаа. Иаҳзаалгеит аибашьраҿы зыԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз Ирина Сиҷанаа-ԥҳа, лара лыԥҳа, лҷан амузеи ахь иаалгеит. Даара ҳаҭыр ҳзақәуп анацәа, ма аҭынхацәа ари амузеи ахь ианаарго аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҷан. Ҳәара аҭахума, даргьы ирцәыуадаҩуп, ҳаргьы ҳцәыуадаҩуп, игәыҭшьаагоуп, игәыҿкаагоуп ари аҩыза аҭоурых унагәыланахало. Аха ҳара иаҳуалуп уи аҭоурых ахьчара, уи абиԥарақәа ирызнагара. Аибашьра хлымӡаах ацәаҳәаҿы зыԥҳа дзыԥхаз Алла Џьниаԥҳа егьа аамҭа царгьы лхьаа лзынхоит. А дочка моя приехала к нам домой проведать. Потом моя мама дома была, я не знаю, куда-то ходила, вышла, прихожу, мама плачет, говорит. Иру не могла я остановить, говорит, я на колени села, говорит, просила, говорит, не могла её остановить, поехала на позицию. Там начался обстрел, над обстрелы были. И она вышла кому-то помочь, что ли, там вышла поддержку сделать, тот парень горел или что-то было. Ночью мне заявляют, что у Иры плохие дела, мама, жди, хорошего ничего нет. Вот и приехала домой. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.